Buino chubama tongkhe kaitorbo nono chubanai o kokni bojrono kothar kokbai puito khlayo jotoni no kaham hamya jora phayo pheba nang kaham tongphru kebono chubamani abo maganang thanglat o kok kothano puito nargino sekango kok roi kabumani kok narkha laikhangai flat ngmani jorao teitorei no kojogoi thangjak khoroksa chugya nukhungno kok roi kabumani a jora naina thangai ketalkhe nok tangi renai nei Korbuk division ni party IPFT tai Korbuk block BSC vice chairman Pranab Tripura o kogno romano ruhino lai thangnai 7 divis tiritei Christmas hai kathar salo o kog romani no nargei nok tangirikha Pranab Tripura thangnai 7 tarik December ni simino nok tangna sengi rejakmani Korbuk division ni party IPFT ni chuba mumbai Korbuk block BSC vice chairman Pranab Tripura ni satkha mumbai khoroksa chugya nukhungo 25 December kathar salo salchichar engkha aboni yagolono katal khenok tangai paikha tai yakphre bori mankha Christmas ni salo nok tangai remani logino borokno o kachangmani jorao nangmani ri kutung blanket rok bahani yakphre rekha Korbuk jenda tuisa amchaini poros moni kami tongnai Banokonna Jamatiano nok huk keringi tongjamani tinini simi bo nok hatalao thuna nanglakha wati wawi bo sina nanglakha siari phaibo tei kachang thor ke kachang nanglakha Banokonna Jamatia omhai chuwachu yakphri manei khakchang jagma bai baksano yakphri manei Khao khakchangma mankha Pranab Tripura abai baksano nok katal manei nukhuni nangmani mani manei khao khakchangma mankha Banokonna Jamatia bahaino o jotto hasteni lukurongno tongthok Christmas ni salo jottono hambai yafaro chini IPFT Korbuk division nengoi sing tini hayung ni Christmas ni salo bui tongthokma hekeno tini singbo saga tongnai naiklai ni bisingtei jengbo tongthokmani tamningke kaisa sugya nukhungno sing chini party ningoi IPFT Korbuk division ningoi sing jotto division committee tongnai sing jonok khoksa khongnai je manai chubalai tini sing oro 14 nok kaisa sugya nukhungno sing yafari mangkha tamningke thanai je wateni molo sing oro bini busla kusu society ngi thipro sing phainu phokya je bongni tongnan moton nok rei haipono chini yago chugyan bagi sing bo somoyo khlaimaliya haipono thanai December 7 tarik simin sing sengmani 18 din pore sing tini finally tini 25 December sing onok no complete khlaimangkha sudu omono chini naharmung kaisa baite kaisa sing bahke chubamanani tamningke onok tangkhane onek khorsa thangka to borok bo bongni kat ksam tin ksam rongno borok bo sungno rekha bongni malik rok aboni bade bo sung je mansak chini tin kaya tin ngo ruoi mistri hajar na da arasin patin borok rok sung jotto palbaksa kai tai jon khoksa khongni thumui sung bongno tini nok kaisa tongthai yakphari mangkha tamningke sung saimano bini base khel hamtaiya tai chini kortangke sung jara Korbuk tongnai joto sinibo bo basu sukthaiya to bong family ekdum sukthein baino sung wan sukasin patin hoite kaisa tangir na nei sarkar nunggi bo bong nolodi nok katal bagi survey rongi paijak tabo maya sekang jetu kesamoni joraba isa nok kampon tungtungke thutung nei sini naharmung omono to joto na hambai omongke Pores Muni para jenta tisa edisi village Korbuk adi blok ni andaro sing beneficiary jara sing tangir naibon mungkha Banumoti Jamatia